Eḷaññe koṃ jañin kar roñ ej ba, tōrwa ḷōklōklōk wa, kab tōrwa mien wa. Ak jemaroñ ba, tōrwa mien wa, tōrwa ḷōklōklōk wa. Tōrwa ej jutak kōn ruo maroñ ko iuṃwin jabōn kōnnaan in. Ilo tōre in jej pitōk pein bōbwe im jiṃṃa. Juon, ej jikin an wa emijak. Inijin wa, waan tariṇae ko ej ṃokta waan irooj ro. Eo kein karuo, ej kaalikkar kajoor in iaar in tōrwa ilo likeeañ, bwe eḷaññe eṃōj aṃ peḷọk ie, ej baj pen aṃ jerak jāne. Āinwōt ad wōj roñjake ilo naan kein, tōrwa mien wa, kab tōrwa ḷōklōklōk wa. Eñṇe kar jekjekin tōrwa ṇe bukwi bukwi iiō remootḷọk, im jej lo wōt ṃaal ñan rainin, bwe eḷaññe jej ilọk ñan aelōñ in tōrwa ṃōṇō ḷap, āinwōt eṃṃan jokkun wa kein ṇae ilo aba eṇ, iaar in likeeañ, ej ṃōj naak jet iien āinwōt jeitan ṃakoko in jerak jāne. Ejja ṃaal kaṇ kab mejatoto in naan kein ruo jej katak kaki dein rej tōpar rainin. Ajri raṇ aelōñ ṇe tōrwa kar headquarter eo an irooj ro ilo Ratak eañ. Āinwōt ad roñ ke irooj ro āliktata, Irooj Ṃurjel kab Irooj Joortake, rekar rule jān Aorum Ettero im āne in Kio. Ijo jikin irooj ro reḷḷap ej ilo tōrwa. Ijo koṃ kar lo pakke ioe ilo jet minit remootḷọk, ej headquarter eo ṇe likeeañ, ṃaan tōrwa tuiōñ. Im ijo ṇe, aba eo ṇe, ke rej ba tōrwa mien wa. Eḷaññe ej potok injin tipñal in tariṇae ko ej aer, ej baj pen aer jerak jān jeṇe. Bwe ta unin, ke ñe rej likṃōki im letok, kwanjin ko rennọ, petaktak ko rennọ, pālọjej ko rennọ, bōb ko rennọ, enaaj daan wōt inij ṇe. Kiiō, baj ḷōmṇak ṃōk. Renaaj ḷak nibadbad im tōñtok ijeṇe, epen ad jerak jāni. Jejeḷā ekar ippān bwe men eo ej kaal armej bwe ren añal ilo juon jikin ej ṃōñā ko kijed. Kiiō, reḷak likṃōki im letok ilju, ut ko reñōttata eṃōj aer dālbōki im kōḷottōri, kwōj āt nemān kikier eo ri-ḷọk ko jokoko. Epen jerak. Enaaj kanooj pen jerak. Ekwe, tōrwa mien wa, eaenōṃṃan wa ṇae ie, im tōrwa ḷōklōklōk wa, elukjak wa, epen an jerak wa jāni. Ewōr juon bwebwenato in aelōñ in ej uwaanḷọk wōt, eñṇe me rej ba, jerak im ejro, ejja uwaanḷọk wōt. Eḷaññe rej likṃōki im letok ioon aelōñ jein, ekwe ej baj pen jerak jāni. Im aelōñ kein ruo, ekwe, ekar mien wa ko kein, ej ṃōj naak bujen ḷōklōklōk wa, rekar bar pād ie. Eñin bwebwenato eo ak jabōn kōnnaan eo program in ekar bwelōñtak bwe kōj jen katak kake ikijjien aelōñ ṇe tōrwa ke ekar juon aelōñ eo ekar headquarter ilo Ratak in, im jikin kweilọk ak eoon wōt an irooj ro ilo Ratak in.